sathi sathini khan aji bi ahi kena ase de. Moi apni khan la age te etu morcha toh bishi manu para jani thakibo, najani ni bi thakibo, hoile bi aji apni khan ke etu pickle banabole dekha ase de. Age etu morcha ani kene enika middle te para etu kati kati kene enika kurine sun te olop sukai kene rakhi dibi etu piche te. Kile koile fresh fresh banaile tai bhal para ulabo napare, etu nimite sun te sukai dibi. Enika na guti bi olop ulai jabo. Enika hoile guti bi bishi nathaki kene bhal para sob mila mili kurine bhal ase de khabole. Etu para moi banai thake, khai thakia para apni khan la age te bi etu apni khan ke bi banabole, banai kene khabole dibo koi kene etu ani di ase. Acha, age etu enika morcha toh dikchi te halishe, etu piche te etu vinegar ase de. Etu vinegar toh etu dusra dawai sawai eku nahali kene moi pure laga banai kene dekha ase etu vinegar toh. Etu cup chutu te enika na. Enika halibi. Etu vinegar ke bhal para apni khan nolabi de enika. Tai ke bhal para bitor te ghusibo dibole na. Bhal para etu morcha bitor te ghusi kene tanile toh na bishi bhal thake. Etu para vinegar toh para tok toh bhal para enika melabi. Moi toh takot nai, apni khan toh takot ase, etu para olop muli kene na enika banaile bishi bhal ase de. Gun bi first class ola ase. Ai, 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 ai. Moi bi eman khabole mon naki etia para. Enika na. Thik ase, etu bhal para mili ase. To etia toh etu haldi na color nimite etu haldi hali ase de. Etu halibi, etu piche te etu panch paran ase, sob manu para jani ase, etu panch paran ase, panch paran enika halibo. Aro etu chilli powder na, color nimite chilli powder hali ase de. Morcha ase, hoile bi nahalibo lage, hoile bi color nimite olop hali di ase de. Enia honi etu khan ke bhal para milai lobi na. Enia hoile morcha la bitor khan te sob gusi jabo. Olop dabai dabai kene enika mulile. Etu morcha hisab para etu ingredients khan bi halile aro bishi bhal olai de. Sabi pura muli kene morcha te lagi ja ase na. Enika na. Tala bitor khan te bi bhal para jai kene buhi jaile bishi bhal ase. Etu para para tok toh bitor te gusia laga kurile bishi bhal. Bishi manu para toh jani ase, moi nishina bishi manu para toh najania bi thake. Etu para kunba toh eni enika hali kene rakhi de na. Hoile bi enika bhal para milai le bishi taste olabo. Jaka bi chutu ase, hoile bi upai nai. Apni khan ke enika dikha ase. Aro etia sarso guti hali ase de, etu kacha ase, fry kurile kunba toh fry khushi pai, hoile bi moi nimite kacha he bhal ase. Kile koile taike olop din rakhibo na. Etu nimite kacha he bhal hobo nishina ase moi nimite. Aro etu dawai ki ki nahali kene enika nijor laga hand local made na enika banai le he lasting bi thake aro taste bi bishi taste olai de. Etu para apni khan bi try kuri sabi kenika ase. Morcha bitor te enika na he. Eneka bushi kene thakia toh bishi bhal ase he. Eneka sob milile na bishi taste ase. Dhun bi eman first class ola ase. Apa, apa, apa. Moi bana ase, moi bishi khabole mon. Aro vinegar olop halibo. Kile koile vinegar toh bishi bhal ase. Dusra dawai etu ki ki nahali etu vinegar na. Tai ke preserve kurina rakhia toh vinegar toh bishi bhal ase. Etu para etia enika melabi. Tala haldi, masala, etu powder khan na sob tai ke eki late milise koile, eki combine hoi jaise koile bishi bhal ase. He, color bi eman first class ola ase he. Pa, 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 pa. Eman moja na ki. Sabi he, eman bhal. Ena hoine M oil halibo de. Etu M oil na. Pa, pa. Tan ase toh. Etu M oil etia karne eman halibo. Enika hoine etu M oil aro etu khan bhal para enika milabo. Ebar para bishi halile toh tai pani pani hoi kene namili jabo etu para. Enika komti kuri kene bhal para tai ke milabi. Pa, pa, pa. Eman bhal. Sabi toh, ye, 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 ye. Eman bi moja na. Thik ase, etu thik thak mili jaise. Etu, etia toh moi daba te halia dikhabo apni khan ke. Etu daba ase. Age toh, toh tate newspaper di toh moi ke. Utu newspaper di toh moi ke. Oi. Tate tissue paper thakile bhal ase, hoile bi moi tissue paper nai, etu para olop muchi dia ase de. Etu M oil toh olop halibi age, enika na, enika hali kene etu daba ke pura round kuribi age. Enika round kurine tai ke pura bhijai dibi. Nahole toh fungus khan olai na, etu bia hoi jai. Etu para etu fungus khan olabo nadibo karne age etu bottle ke bhal para tel para milai lobi. Enika, he. Na, etu sob milise na. Bottle bi bhal para dholai ne sukai ne rakha la ase de etu. To etia etu halibo. Sabi niche te tel olop jama ase. Etu bhal para tight kuri kene halile bhal ase de, daba te halia time te na. Aro enika halibi, tai ke enika push kuribi, push kuri kene aro tel halibo de. Kile koile sob halia piche te ebar para tel halile etu bhal para kiba nakore. Etu para ekta layer by layer na tel olop olop hali kene etu halile toh bishi bhal para milibo takhan. Kiman bi bhal, kiman bi sundur ola ase na ami la toh. Enika dabai bi aro tel olop halibo. Enika na. Kile koile enika hoile bitor te pura ghusi kene bhal para milibo etu para. step by step enika na. Ki la achar hoile bi enika banale bishi bhal olai de. Aru tel halibo. Tel toh olop bishi toh jai hoile bi etu bishi bhal ase de enika kura. Enika side side te na enika he gap nathaki kene tai ke bubble olabo nadi kene na enika kurise koile achar toh ketia bi bia nahobo. Thik ase, bhal para dikchi bi sapha kuri loise. Eta toh etu enika ase, thik line te ahishe. Tel halibo de eta toh. Eta toh tel toh taila thik opor punchile bishi bhal hobo de. Moikhan age para layer by layer hali kena ahi ase na. Enika kurise koile tai gas najabo, gas nagushibo. Enika kuri kene he thik punchise na. Taila thik enika de he. Toh enika de side te bubble bubble naolai kene enika thakibo lage he. Enika kurise koile achar toh apuni la toh ketia bi bia nahobo de. Aro paper khan tissue thakile enika muchi dibi. Hoile bi tissue bi nai, upai nai. Paper para muchi ase. Enika kuri kene kam se kam 20 days enika hoile khabo paribo de he. Na? Sabi, eman bhal olaise na he. Thik ase, apni khan ke etu dikhai dise. To next time log kuribo. Bye bye.